Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Kastoy man ti surat ni Pagayam Maso. Dear manang biyanang, sapay kumata nakaradkad ka kanayon adanunan to'y surat ko. Istoryakan ka ti kapadasak may papan iti babae. Kanayon nak ngamin idi amapaay kan aya. Kat gapu iti dayta ay ayak unay ti bagik. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ading Maya, adda ka di matla namnamakin ka? Ladingitak, Mang Masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mo't nga ibagak da ito eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan? Anya? Pasensya ka na talaga. Ulitak, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mo't amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak. Sumapul ka laangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, Manong Maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang hikid daw iti pamakaon kanya kaling. Tawan basol mo. Sigaro dading, patuloy kon. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan na. Nasakit inagam ko na nang salaang tinayparswa kastoy. Kalayo na kagmalmalas kan ayat. Kalayo na kamapahay. Matudugo na hindi pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Ado pa'y di ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adaw na napaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet kan napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, tagiti babaro akas ken ka ti mapaay kan ayat. Mag-apal nga rin dagiti saan anak kapada si tikastoy na anang. Sa anak ngamin anatayr. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Wadda, anang, siyak da ita. Ay, siyak, tinaiparswaan na laad. Inka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga ko mga nanang. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manin pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sawan gasat ko kanayat nanang. Saan lang kami nanay parso agwapo. Malasaksa mo tanay parso. Saan man atila ibagbagam? Magpaiso mo nanang. May parsuak sa mapapailatan. May parsuak ngawan mangipapatig. Kahit da kami ngay akamang ti pamilyam amang ipatpatagkan ka. Kanda itaw tilaglagi pa masaw anak ko, ha? Saan lang nga iti asawa, wano kaayan ayat ti pakasarakam iti ragsak. Ti kang runaan apakasarakam iti ragsak ket ni Apo Diyos anak ko. Nanang. Mala, agrubwat kakitday tainta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige nanang, sumurunuak taw. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti pormak. Ha? Ay uwan, bagbagay mo anak ko. Apay, papanam. Nanang, simangpit ka nun na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay, katwan. Amukmat ka, tasigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ka, maso anak ka.
kunakla no sino tinagtuktok, si Kamot Gayam Maso. Sumar ka! Agyaman na, Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman na kumarin. Aywan, Alicia. Adla pa sa rabok anatan. Kapurpuros da kita. Pangpakbet anatan. Ay, wow! Nagmayatan? Agyaman na ka. Ang bayadat at akababain. Saaran? Itagkuhin ka lang ita. Uwang gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alicia. Kun amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Kat numabalain. Ituloy ko kumamananti agaram kan ka. Jak na ituloy ite. Ta nag-abroad ka mo ngamin ite. Anya? Alicia, ay ayatin ka pa'y lang naging gayta. Sana nagbalew tiriknak kang ka. Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo lanang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alicia. Saan na nagbalew? Kahit, nagdaton kan kwa na. Uy, nanang. Kahit, tanyat ko na ngay. Sana nakatagari, nanang. Nagulimag. Maawataklatan na. Sigurado anak lahat. Ngamit, di na namlamain agdato na kumalingkan kwa na. Kahit, sigurado kan itiriknam kan kwa na, anak ka. Uy, nanang. Ngamin, siguro nga gayata kinalisa. Sapay ko mata, aklunan na kong. Tapno ikasar kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan ama paay, anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tayo may kamaso. At ang sakit din napatag na ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat, Maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, Maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Ha? Agtugaw ka. Agyaman ang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin king ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay da kita. Agyaman na ka. Adto ti bayad tinatang nga awit mo. Ay na, saanan? Jak pabayadan da kita, Alicia. Ay na, masapol abayadak da kita, takababain matkan ka, Maso. Alan, awata mong ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre da ita, Alicia. Basta bayadak, itisok di tila miseta Pidutam tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Jak alaan da ita. Anya gawin niya ko nang maibagam kanya, Alicia. Aklaw na naka din? Ay, saan, Maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin di pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka ididamo. Iso adyak imbagbag ka. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid ako. Sapay ko mata di nakagura, Maso Sorry talaga. Ay, alam ti bayad tinatang adan iti lamisetan eh. Kurang dayta Di pa nabayadan ti damo inyo ko iti. Balor ti dwagasot day jay. Ha? Ay, sige. Magbit lang talahang ti bayad ko, Maso. Awanan. Nadudog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapo, iti pa ng papay na kanya. Ala, relax ka lang, Maso. Di ka unay agladlading itanak ko. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagulkan ka? Kasta di ko na ayo, Tapos nadakatanday iti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo, ti sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na iti bagay. Apa, gusto iti mapaspasama kiti biyang ko. Madus-dusa ka na
Niya tinagbasulang. Tapay, amay kaskas tuyak. Lumaminsan, sa napatas tibiyag. At nagrag-rag sa nagladladingit. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, Maso. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agur-uray ken ka. Ha? Lulahamin na na. Lakaya ko na ba raw? Ganun to pa makasawa nga eh. Ito nakapsuda ko. Ha? Talaga hindi bastaus na kita babae. Sa dista namin. Naparigatin daw na ito'y puso ko paspasaginan. Ako limpyo babae tulubong. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae? Ay sos, saan man atila ibagbagam mo? No awan babae akas kanya, di saan ka kumaan na itao, anak ka? Kaya ko pa yan, saan ka na itao? Tamo sa anak, masakta na kastoy na lang. Anya, ay na, saan na nasaya at dagita nga ibagbagam kunak mo? Basta nasangit din agam ko. Kangurang-urang kami na babae! Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher? Pwede lang natin. Ay, mabalin pa nga ron. Sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun, akakabsat. Tapno mapani tilugan. Sige, dandan na yung arudan. Ay. Di nakpadandanan ang si Kaberta. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? San aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi di taokin ka? Ni, apa yan? Isod na kayo babae! San aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matay! Patas ko malang nga! Lalaki man wano babae! First come first serve na ka! Ha? Ay na, nakasangpat tamat langan na niya, Masaw. Ni, agsao ka mat, Masaw. Unay mat dita nga may suot mon? Di na man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan ka to awit ko. Ureta may sa madlanga basit nga si Lupin ti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dito may isang karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamatan, Masaw. Apa yan nga kasta kamatan? Suplado ka unayan? Ditakan! Ha? Masaw, inta makipangan di takaruba, tanagayab damit. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan ti mapanlalang. Pasig tumutla ang mamarites dagita dumaray dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat ang babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kita ang dagita babae. Ado ti dumaray ababalasang. Anyat amom ngay anak ko. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armamanood. Ay, saan? Yakpagan ano dagita babae? Ha? Papa-importante dagita babae? Pweh! Masaw. Feeling beauty dan tumulamin? Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista dagita babae? Pweh! Apay aya akas tati ibagbaga manak ka. Basta kang gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan daktulangin na lang. Manong Maso, umay ko man isubli dato malukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mun, tapumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat Maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan ta pa nagruprupang Berta. Hala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka.
Ay, Maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manjag! Pagan anok ko ma. Ha? Kan di ka man makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na group robam. Madurmanakin ka. Ha? Ala, apay ngay akas namot tang tibagbagang Maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang mulang Miss Universe ka mo. Sadista. Ha? Nan, agisi ka titalan kun Agisi ka. Tadapay papanak. Maso, adapay mo laman nateng? Gumatangak man tay pang pakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumutlat aramid mo. Ha? Kung mo lang nakapimpintas ka man. Kamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga kakasakit mo tandang iti ibagbagam. Basol mo ti kinagraraman mo. Kung di pili kay ti lalaki, saan ka pintas? Maso, no nasakitan ka iti panangpaay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam kumatigasat mo. Ay, san ka pagan ano? No di na kayat saan lang. Nakakano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid niyo, babae. Apa yung atangakas diya matan ni Maso? Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apa yung atangay? Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na adam di anak ko, Berta. Awan na, ngamahan yung ay bagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga mainlim-limot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram te babay. Ha? Ururayak nga agaram na masaw kanyak, ngamahanak mat nga araman. Anya? Di man idildil da Berta na. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagutpay, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, dakpagan ano. Anya, ay suus armam ka day. Sigurado nga aklunan na kaday jay. Manjak na raw. Apa ata ipilit yun na. Ah, di ka nga ron agungat, anak ko. Dagulit ka ito mga amin. Diya akong pagan ano, dagita babae. Ano lang, adakad lo kasi mangpait. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nobya manakaw. Ay sumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Gamin, napintas. Kun sexy. Pasensya ka yun. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay ngay, ani Di da ka di pa iti kahit kung aramidan nanang. Laimbang ni Sunshine, tadinak pinarigat anang aram kinkwana. Sana kas kadagit babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya! Sorpresa ni Sunshine ita. Jak imbaga ti umay ko dita parlor na. Ay nga, nagmayatag pasaglat yung kadali. Wa? At hindi ka nakuti ang galunin. Oh. Ti awanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday to'y? Oh, maso honey. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukas ta. Saan lasyak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay?
Ado kayo, maso. Anya, walang katahops. Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Lagi-lagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso. Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang ma-relax lagi ti kukok. So, sige man lang. Nala, kukwan na kon, Berta. Naglamuy mo tintid akulap mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah? Tanalpasan di ta, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. Madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ha? Ala! Apa yan nga? Kahit ako mag-arman. Ngam, mga ano pa ayan nak. Mabuti nga akong amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Kasartan, Maso? No kasa? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. I love you, Berta. I love you to, Maso. Peso? Awan nga, Rudish. Ay na, agyaman nak. Jaknas baalan, ti kinaragsak ko iti daydi agundawa ay takunak no aglaklakaya kun abaro. Nagkasar kami nga rod ka ni Berta kat itaaddan 5 nga anak me. Naragsak kami ka ni Berta, tagin inayat kami. Nagdungo kan nagagat nga asawa, isama ko na kasya kun ti karagsaka na babae, dito'y rabaw ti daga. Alakastan, to'y pagayam mo, Maso. Kablaawan ka pagayam, Maso, tanakasarak ka matlaangan, iti talaga aparakan ka. Di husto jay ko na ni nanang mo, adumteng tulat tatay talaga na ikari parakan ka. Agganat kan tumot ide. Imanay pa yan, anang gurguraam kadagiti babae, ti kanayon apan nakapaay mo ide. Ngam tinapatag, naragsak ka ni ti sidong ti pamilyam. Kat saan mo matsiguro nakagura dagiti babae ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam, Maso. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Ti surat, ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo alito, san napudpud no anagan. Dear Manang Biyanan, may papa ni ti asawak, kan ti abalayan ko ti pagtarayan to'y istoryak kan ka. Agpada ngamin anasam iti punsyonan ti asawak, kan ti abalayan ko. Kat tunggal sumangpadda nga agapo iti punsyonan, aday madda a take out, wano binalkot da. Rugyak ti agsalaysay. Excuse me, lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babaw. Naglulukmag a sakat babaw. Aniya? Mala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man iti crispy pata. Nangalaang nga, idita. Tangdan ko ati mulong ijay kasaran.
Timulong ak ngamin anagukis iti carrots kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kang tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan kada, abalayan? Ada abalayan, ngam nakaturog. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasangsangpet na laitay. Ringaman abalayan, tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Iji abagatan, kamaudyanan na, natay laangan tay siyam tibiyag na akaba wala kay. Alan, ringa mo ni pagkamaw, tama bang kamay? Alah, babiit lang nga raw abalayan. Napanan manin dagi jay agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya? Ay, una yung dagi jay adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga raw da. Ay, sigurado mananti karni nga isang putninanang tatang. Ay, kasigurado Kababay da arabi dagi kay nga agabalayan. No adda punsyonan, iso dati makakaadda amapan makipilpila. Hey, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikarni dito'y reflakay. Saan samot anak-nak sayan? Ay, kret, jay matlasidam ti ilutlutok no ko. Anya, apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangkan fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matanlitaw, imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdis-dis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anong dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay? Ipakan iti asaw? Ay na, kano makaumamad nga ro ti karnay? Kan maysa, saan anasaya at no karni akanayaw ti masidsida? Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Pagpakaraing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsura kan itsuram. Anyala ang ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankadam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag kakiday litaw. Ay nawaw, napsuga ka. Ngamkura ko pa. Nantay na po'y anak ka. Ay, husto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga ado tikan ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nakmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ga po iti kinadakkel ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya balayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yung agpalukmag. Gagagangay na Ado nga rin tilibre karne. Gundawayan Tado pa itilibre. Madamdama ma-high blood kayong. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tayo maestra akaruba tayo lakay. Wine, maestro matla ti mga asawa kan kwa na. Ay mayat tagpada nga agisursura. Kay mapantayon to Nayunam to ti alaam akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya. Nayunak to ti alaak akanag. Ibagak nga da bisita. Katyalaak iti kanunda ko na. Ay, makitan tao karda. Ang mga nujak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka ngagbalkaw? Ha? Mabain ka amapan makipila?
Kakaiso na nga delivery apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan Maya, umay kay dito yun. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga. Ang mga nunalipatam. Saan? Anda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanang abalayan. Uray si kamot abalayan. Good luck. Adeng, duwa mampay. Tama ba nga umay makipila dagayay kakaanak at abisita iti balay. Isu iyala at man ida. Mabiglaan na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak adeng. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua plato ti kukwa. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kenday may sanga apukaw. Yalaak man iti kanenda. Talo kayo matana? Ay aday, talo a plato ti itid mo kanya. Napanan ni nanang tatang? Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw, alam man ditaw. Darasang, tagsubli at may kita kasaran. Kainak man ang makipila. Ay umay kakitain. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston ka! Sublatan na kaman kita. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit? Ha? Pagpainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga rin daytaw. Tagsubli Inak pa'y makipila. Nanang, husto ti pila, kababain. Ay na, inkay mo't makipila no kayat yan. Ay, anyang ni nanang. Ay, awan nga ron Nagpadaan dan kindi abalayan Maya. Isuda manan ti center of attraction di takasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagam man kindi di asawam, tabagbagaan na madya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidon. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay sidaan ta irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo amo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita da dar aramidon nyo. Natukol ka no ti akloga po kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre nga agpaiso. Ngam saan magkakasjay Ngagsubli-subli kayo kit tinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyang ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam matday tangay. Dandani ibusan yung ti taraon iti pumpunsyonan. He? Saan maga? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya. Ay na, ay, adaman pakipanganaran. Agbagkan to iti dakla. Aniya. Ne. Apay apagbagan na kiti dakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubra tataraon. Hey, sayang, naimbagla kanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa? Sidaek ko nama. Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapan bagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka. Uray si kalat mapanan mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabala partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanya. Kaya't maaw? Ay pilaw baraw, nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Abangan no, adapay sumangpet no matamdama. Mabalin nga ako kusaglaan ng dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana.
Ay ngam nay, kaninyo adagos nalaka ama banglas. Ay, uwan pilaw. Kag alaat nga rodan dagiti nabati iti lamisaan, baraw? Ay, uwan na. Sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate, abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapay laang kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan, kurang abalayan. Mala. Mabit lang rod bingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito ref nanang. Sana may bibus. Nabanglasamo ti daduman. Kasano ang mabanglas, kat nakarif nga raw. Uray manungal daw dito ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itad yun iti aso. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Alay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin ako na nagsubli-subli jay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na kun ay di ospital. Mabit lang nga rod nanang. Anay ka, ay nagsakit unay ang teacher ka lakay. Ay litaw agriing ka man. Apay, disturbo ka di panaturo. Ay itaray na kaya ospital, nasakit teacher ka. Aniya, Anay ka. apay, anyat kinan mau. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Aniya? Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. Ay, dahil nga mente magpagak. Nabanglas laki ti kinan mau. Kunak nga ben nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamain. Ay, sermonan naktaw no na imbaga kaun. Saan pa'y lang ita? Tanasakit una yung tiyan kao. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itanti bunga ti aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini karda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayo na sa bidungan ay. Tanabanglas ti kinanyaw nga agpadpada. Ay, agyaman nakaginawa kunak numatay ako. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pay lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayon. Made ti kastaga rami tiyaw. Made ti buwakaw. Sana ka po libre ket darop kay matan na daraw. Kitain yaw. Dandani kayon na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy, manja ko. Nadidigra ako. Oray siya, manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga nag-viral kayo, barangay tayo. Isasardengan yung tikas ng aramid yung. Wan, promise, manjakaw. Uray siya, manjak mitay. Agbalbaliw ako. Nay, agkin kinuto kayo mo't nga gabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di takaaruba? Di yun darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Agkinuto kami langan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk mag kamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuan. Taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaat. Maminsan laangan siguro iti makabulang ngagsidaat iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Diyak pa'y mangmanganan itiin na po'y. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan ako na magna iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw,
Tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laing lakay. Idi damo kasla jackpot yan di bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damat gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda mat laki mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan to'y pagayam mo lito. Nasaya at man, ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta pa nagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan, dua ama nagbalkot, ama hiling iti punpunsyonan. Agam sa bagay, idi day ta makiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Ti surat ngayon tayo drama ita, kanibasa kat manipod, kanipagayam tayo agardo, saan naapudpud no anagan. Kastoy man, ti surat ni pagayam gardo. Dear Manang Biyana, adda nasingpet amanugang ko. Ta amin apang ibaunak ken guana mapan ket aramiden na. Adday di pasamak iti lugar me. Ti karuba me iti pagtarayan to istorya, apakay ramanan mi meten iti manugang ko. Rugyak ti agsalaysay. Sauro, bunagam tuman di semento ijay sagot ti balay. Ipan mo ijay likaw. Untatan. Ingkatuman isilpo ijay hos ijay garden ka. Tap na masibugan ti mulak. Oo, untatan. Kaning kanto pa'y magala iti rabongan niya. Tamakasit si Daal. Bangalaak nga itatan. Ne, kating kaagbiro ka. Nagado ijay bakir. Kadwang tapno adda reserva. Nawatam? Oo, untatan. Tatagardo. Oh. Apay, kanya ti sang-sangitan nga imay dito'y balay isa, balasang kao. Katlay, rabrabe eh. Ninang ko, itaray tayo kumain sa hospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na ta, kas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga agsakit. Ay, nagrigat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong ka, no agkasapulan ka iti tulong. Isungarod nga da kayo ti inasid ka, tata, na minsan sa langan nag-apa kayo ida kaninang ko niya. Ah, ay wag, ay ngam nalipat akong dayjay. Ay ngam, haguray ka. Di mat inatrasan ang dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan, tata, pinagawid na kami idin, tako na da nga awan ng tinam na mapay ni inang kong agbyag. Agpilit mat nga itaray ko kanoy sa hospital. Ay, kastaya. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arod, tawagak ti manugang ko. Taisaw ti mangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay, agriin ka man. Sauro. Apay ay apagay. Imawag ni tatang. Ing kapagandaran si tricycle, itaray mo kano ni inang ni Isa isi ospital. Anya? Alam na, darasam na emergency. Mabait lang arod, tagsukatak. Manong Sauro, agyan man nakititulong yo Awan anyaman na ading isan. Kat anyangay. Mabalin ko ka rin agawin. Mabit lang manong tarumwarak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan diya ipagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay di lang Si putam ataba ka agsungab manan. Ibagam nga orayan na kanya manong Sauro. Sige nakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yun ti agawid no kayat yun. Naagasa na kaon. Ha? Agkararag kayo laangan nana. Taawan imposible iti apo. Inaramid mi ngamin aminan akabaanan mi. Ay,
Ay, mataya ka din na talaga, doktora. Mano atawan titahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, Nana. Kasapulan dak iji emergency room. Panawan kayo, pay. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Way bayaan yun, inang. Dagulit kayo mat nga. Paulit-ulit matidamdamagan nyo kanya doktora. Iyak pa'y kaya timatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dugan dapat tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulanti pa nagbiagyo ito lubong. Anya ka matan. Imbes nga ilimad mo kumamaday sa kanya. Iparupampay mo't kanya kamataya ko ni Timabit. Ay, at kapsutak itikas na nga ibang magam. Ay, nagpatyanday ta. Abutak pa iti sa nga pulo ataw. Ay, aklunan tayo ka din tigasat yun, nanang. Basta, kayat ko pa'y dagbihan. Yan pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mantiyak. Dito yak lang ospital. Pagkasat pa'y agawid ak tulaan no na imbaga kaon. Saan kayo nga ron kanong ag-imbagan tanakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Ba't agbiagak pa'y? Agbiagak pa'y! No kasta. Inyawid damit lang ti ina ni isang daw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di na kano kaya ti agawin. Gan pinilit ni isang. Kaya't na kano nga men ti magasan. Kasi mga roda. Namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga rod ang maagasan na tadakkel kanon tay bukol iti barana. Maudi kanon nga stage da jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inak tumad mangtad iti uray basitla at tulong. Tanay, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padayja bakit idi sampay ngagsakit. Man nakiya pa mga min idi dayjay. Wan, ngamlipaten kumaan din na palabas. Tamasakit kat nga ruday. Siya tupay, inapanak idi dayjay. Ay ngam binaybay akon. Tulungak lata, tabarang maalay-ayan basig tirik-rik naan na, kaasiman. Itaray na kayo ospital. Narasam, sakpay kaya ti mata. Ay, awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Labiin, awan matmayat nga mang tulong kada kayo. No talaga nga ipanyo nakatitulok yun, Pangasiyo, nanang. Sakpay kaya ti matay. Itaray na kayo ospital. Wanaw, kaya't mau tasi tanto ti umo ng alalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Ay, anya matan. Sige, mabait lang nga rin tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong kadya tayo. Oh, tatang. Da kayo matgayam. Sumrag kayo, Ay saanan, pagandarang mo ti tricycle ma. Tanda itaray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasamak kan ko na. Ibagak at ti tricycle mo ti aramatan tayo. Iso adarasaw. At dayta, naitaray na ka manan dito'y ospital kaka. Kumusta tirik nam? Mayat manan. Sumaranta. Nodak dito'y ospital. Ha? Naimbaga ko un kakakarto. No po minsan. Ang tagay kanto. Aniya? Ay, Kasta ni inang ko, tata. Napigsa ti pakinakam na nga ag-imbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. Intento video kay daw.
Ilibre kang tao, basta gimbagag. Agikibol kang 26. Ala, agpaimbag ka nga rod. Tano na imbag kaan, agpartita ito iti kalday. Ay, pumisa iti kasta ngay magbatam kakaranda. Ana nga, mabalingan ti agawid, tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakla ang tibilyo dito ospital, magigyan kayo dito eh. Wen doktora, nayimpake kung dagiti kagawaan mi, agawit kami. Sobre niya hospitalisang. Itulok yung amin nanang, tapno makainan na kayo. Itaray na. Pagawitan da tayon tumadlaan dyan, doktor, no ipilit yung timapanijay. Piyagag pa. Yung taimilin ko kan kayo sa Inang! Nanang ko! Rest in peace! Ipatpatakaw na'y nasakit papatay mo nga may mayatan ti kasta tapnuhang kan nga agregat. Wanang kuliplipatan ti bilin mo na lang! Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano timang lamlamay iti ina ni isang. Nila kano isang timang lamlamay kan kuana. Ay kuwana, kaasimot. Intaan di nga yun ni isang. Wan nanang. Nagrigat gayam ti matay nga adu ti kaapanaan niya. Awan gayam ti mang tanaw iti bangkay mo. Nusikan ti matay. Oh, nagpasulisita kiti amuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo. Tanaimbag lang ay gatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyaman na, tatagardo. Nakasingsingpat ka nga talaga. Managtulong ka nga lakay. Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay. Naimbag lang ay pasangom katagiti umay makilamay. Kat, nay, ato matlatagiti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si marong kartadtay. 2 minutes da lang. May dalang tinanawan ni nanang. Kalpasan na kat pimanaw dan. Ultimo dagiti kakabagyan mi kat kagurada ngamin ni nanang ko. Anya? Ay ked, anya ti planaw. Kaano ti panangipun-pun tayo iti inam. Urayan tayo pa dagiti dado mga kakabagyan may iti sabali nga lugar. Nawan nga talagan kat ipumpun tayo na tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay nga yakas lang medyo na ipasikig. Wan, takasta ka no ti imbilin na kini isang nga anak na. Aniya? Kasta ka no ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti maipadata. Aniya? Tapay ka ngay. Di na kano kaya't asangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Na? Adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybay ang tayo na. Mabutang med ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno alalyaan na. Aniya? Tatagado, ipumpun tayo ni nanang ko. Ay kituan Ano san tayo Ano san yun kinemang sauro ang abagkatan tilongon. Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mangbagkat. Sige, awan problema dita. Mabait lang nga raw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta abagkatan tilongon. Tanay, awan bayat amang pagkat takagura dati natay. Unay mat dagita taon. Uray kasano ko matigura da iti natay.
tumulong da kumamit Alagid din, ako na ikan. Kabalan ta, tanakotong tinatay. Sige nga, Rod. May isa, 2, 3, ay na, natagsang matgayam. Wan nga, Rod. Nagtagsang tatang. Ay na, mautbalan sa konsauro. Ay na, natindag mo tilungon ng tatang. Ay, ala, ay, napakbunti bangkay. Ay, wan nga, Rod. Ay, Nay, alyag ko yun, Nay. Ala, Ala, ay, napakbumata na inanang ko. Ala, ako pa mun ati inang ni isang. Tay sublimiti balay na, Saro. Anyamot namin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, Sauro. Arami mo ti magpagat. Taka si Moy panapaklam itinaga. Anyamot din. Anya pa'y latkukuam, Sauro. Ang kunay ka na. Wen, tatang. Ay, naimbag ta dato'y lugan nga nabulod yu, tatagardo. Wen gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro gayang tag-drive. Wen tayin surok nga agmaneho. Ay na, may tabon ka na nang. Sabay ako matawa ng ti pakataktakan ti tabon mo. Ay, sus. Naplat magtiluganan. Kahit ada extra pilid. Awan tatang. Ay, manaktak mat nga, mataktak tayo manan nga rod, Di ka matanagan ni isang, tadapay remedyo. Siyak ti baka mo. Soro, bumaba ka dita. Tamagmag na tayo. Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain, ang mga numapakbumanan. Kat-an niya nga ron ngay, ibati tayo ni Nanangko itoy. Sauro, ubaong tibangkay. Anya kayo mutan tatang. Aglablabos kayo. Saan agapo anasing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo. Kat ipaaramid yung mat amin kanya kaon. Nga uray saan mat arumrumbang. Da kayo ti mga ramid no kaya tiyaw. Grabe kayo mat akatugangan. Tagtagibasitin dak unay amanugang yaw. Saan mat akastaa? Saan mat arumbang dagitang ipaparamid yaw? Apay ngay akasta kayaw. Soro. Hindi ta kayon. Makamu kayo dinan. Aglablabos kayong tatang. Ala ka, nagpasugnod sana talaga ni Sauro. Saan ka nun na nagawawi DJ Balayda? Kahit awan mo timati nga inaramid ko? Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kankwana. Nasayaan nga ron ti kasjay. Awan lagot, ibaon mo. Gaputan na singpot, abus mo mutan, ti kinasingpot na. Ay, kit. Pasensya. Anya ngay, tao akong itlaang agbitaw. Ingka sukunan, tayaywam. Saan nga minanasaya at kararamidam. Sana gaputan na singpot jay tao, katabuswam matabaon-baunanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Sinurot ko nga rod, ti manugang ko, iti lugar da, kat nagkidawak iti pasensya kan kuana. Idi damo di nakasarsarita, mismisuutan naklaang, ngam nayayok matlaang, kat napakawanak, kat nagawid matlaang iti balayda. Kat ita, tsako na yan ibabaon ti manugang ko, no kasapulan lang, sakon to ibaon. Alakastan, ti pagayam mo, Gardo. Nasaya at matata nakapanunot ka matlaang pagayam, Gardo. Wana, di tayo una abuswan, nagiti nasisingpot at tao. Tadamat pagpatinggaan ti pasensya. Adamat rik na daakas kada tayo. Iso narigat ti manggundaway. Kan mang tagibasit kadakwada. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Gardo. Dito'y drama tayo. Manang
Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Sapay ko mata nakaradgad kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo akarya, saan naputpudno anagan. Dear Manang Biyanang, bakutak abalasang, nabayagan na kursunadak ni bayaw ko. Baro pa'y laide ngam crush kon. Iso na laang tanikabagis ko ti inasawa na. Aging gabi makat kami, sana nagbaliw ti riknak. Aging ga na panunot ko ti nagbakasyon iti balay da kabagis ko, kan ni bayaw ko. Rugyak ti agsalaysan. Umaya man, kabagis siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katuan ala, sumra ka. Agyaman na, kabagis, ay na. Umayak man, ag-relax dito yung balayaw. Masuro na ijay lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Apay manan aya. Masuro na kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay, tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyaw itan, iti lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Iso adito yak man pa'y labalayaw kabagays. Ay katuan awan problema iti da ita kabagays. Mapanakaon, siya dang bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Tay kiss ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit. Masapa ka nga agawid Wayne. Ay, anyat kayat mo pasalubaw. Sumay, baseball, siopaw, window kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kayat ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapaag agluto iti pangrabyan tayo. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye. Napanan ni bayaw kabagays. Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. Adapay pakiskis na no pumanaw. Ayun kabagays. Uray no sumangput dayjay. Agkanaklat ta. Nagkasat kameten kabagays. Nakatumpong ka itinasingpet ka nalailo nga asawa. Day tamet ti pagyamyamana. Tasaan nagbalbaliw ni tutoy kanya kabagays. Iso na laan ta awan anak yaw kabagays. Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wan nga rod Ang ayos lata. Naragsak kami lata. May nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay makidi Ngayon, kasanaw no ada mapututan na sa balay manang. Agungot ka kaday. Ayun Tapaak Ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, aday bagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan. Kaada nakitak manang. Nakitam nga? Ni bayaw tutoy. Ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. Anyat meriendada. Baseball kan kikiam. Anya, pasahiros na siguro Imposible Apay nga ron nga may sa abaso di inumanda palamig. Agkabaso da. Anya? Ay napaliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka.
Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak, di mo ibagbaga asak tinangipulong king ka Nga uray anya ti magpaspasama. Sigay ka ba guys, di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya chicks ngay bagbagam bet. Aya, adaya chicks ka. Awan. Asino nga raw di kadwam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Fishball kan kikiam? Ay ni si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Ket kaputa agar bes. Imunag kami ijay-jay. Kinsan mitlada kami ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira na laan nagabay kami. Wala, ngamapay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya amay may sa... Ay, daytan ti palso adamag. Isulang ti minom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Agpaisaw ti bagbagak. Asino ay ati nagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayat nga ibagato to'y. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasde ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kun uray kasano ti panang pilit na king ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanan king ka Ay, maditirik nak iti naamwak karya. Ha? Saan nga arami daya si Bastiana? Tano agkam-kam malay balittadak jay ulo na. Nakaro ka magaya mga agimon manang. Ay, wala. Ha? Numaaktuak nagbababaay. Ang piang-piang ti langit kandaga. Ang gulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw. Nubilang laang manang. Ay, katun na. Papanawag andito'y balay. Aw, talaga? Wan, iso asaan nga agar-aramid daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluko. Agkapi ka, Bayaw? Adaya na pudot adanaw, ipag. Kaada nagluto Taamok akas nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin anang magaantoy cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ha? Ay na nagkatul, alan Bayaw, pakikudkod, please. Sa dino dito'y abanda. Dito'y Bayaw, dito'y. Mabit lang raw taala at isagaysay. Tayo suti pang kudkod ka. Dito'y. Aday ta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalikot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Adoonay. Husto day tadwa, Olivia. Sige nga rod, tata. Ato itibayad ka. Keep the change. Ay na, thank you, tata. Umay kay tumanin lakwan, No problem. Basta si ka, Olivia. Hay, si kaya babae. Adda pa naggustong kinibayaw ko atuturan niya. Ala, anya ka din day tang ibagbagam, nana. Agin di ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Abay, awan asawam. No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamot Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagparumam. Di pa'y bayaw kumait. Ay, sige, labsan ka pa'y nana. Diyak mo dagit ang ibagbagam. Ay, siyaws manang. At ipaam di asawam, itikas di nga aramidin na.
Agasam, makiginggin nantil iti dayjay nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay, so adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni Bayaw. Kin ni Bayaw mo, kaya na, ay, masurunak ang makakikita. Anya? Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni Bayaw ti suklina kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdaktol sapay ti suklina. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin nantil da nga raud. Ngamnay, no si taam ni Bayaw, di mo ibagbaga asyak tin ang ipulong king kaa. Nga uray anyat mapaspasamak, Wan kabagays. Liklikam man ti makiginantil ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Kano sa anak mo't makigingkin nantel? Tiko nam, jak nakita ti estalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Mayak ti kinatawa ya. Na? Pati katawa dati say? Anya kumano ang kinatawa ka may? Normal mo ilang ti katawa may? Saan kami mo't nagginante? Ay, basta liklik ang ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Tanakad-kadlaw nga da pa nagkurso na danakin ka. Ay, pagan ano na kumami dayjay nga kaya ko. Di katawanan na ati kurso na dahil na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbagang oras yaw, nana. Adda da tatatutay kin na siya nang? Awanda, apay aya. Ay, adda ko may bagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to ti mang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong kun ninang minton nagkasar kami. Sige tay bagak taw. Ay, iso na lang, tanalipata mo tay full nin na siya nang. Ay kwa, karidati usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya? Wen, karidad. Sige tay isurat ko ti sibubukil anagan ni Kabagis ko. Kastamit din ni Bayaw ko. Ngam tay apelyido ni Kabagis ko idi balasang ti kabil ko tay supay lat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat min iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, tay isurat ka. Uray di kay to agsublain. Tay bagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tamang ano, makumikom kaminton, iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, agninong ka kano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Manang, bumulod man iti badom. Takurang matay bado abinalon kon. Nukasta, saan ka pa nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito'y balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Jak maagdaw-dawat iti swildukin ka. Basta kaya't kulat ti tumulong. Tinapatag, mangmanganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakit, si kati makaamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Jak matlaos usarunan dagichay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda na pintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Agninang ngaruk kano. Siyak mati partner dakin ni Bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar. Ngam napintas day jay. Kasta, di ka umaigi kasaran, bakay? Saan mo't asyak tim partner dakan ka nga agi-sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi nga agkasar. Di magkabagis mo tim partner na kanyak. Mapan kay lata, masadutak amapan. Jak ko mamapan. Kababain-bait. Mapanaklatan Agawid ak mutlaeng apaman amal pasti kasar, bakay?
Pare Tutoy, ay nakumusta? Ha? Ay, pare Juliana. Sigaretan? Ay na, bimbintas kinimubing ka. Ay na, thank you. Nauray magsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasan? Kaanak ti babae. Ay, kastraya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, mala, agtugaw tamampay dito eh. Tagin niliw ta kumaray. Ang istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasal. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Aday je balay. Ay na, kailiw ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakabagays, ni Bayaw Tutoy, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay najak am-amaw, ngam napintas abakat dayjay. Naglailo da nga istorya, agin in na perdapay. Kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni Bayaw. Anya? Dahiti man kita am tiladawan da. Nakatalikod da, ta itilikodan ti nagpitsura. Sino nga'y day ta babae? Chicks na nga raw. Kano idinalpas ti kasar, isuda ka na yun ti nagsarsarita. Intugaw da iti may sasulay. Nagbayag ti pa nagsarsarita da. Ako namlan na iliwan da iti tunggal maysa. Anya? Malaagrubat ka. Taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam. Laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag. Takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat nusungatom ida adwa. Agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Ay, sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays. Kita manay. Dudwada ijay suling agsarsarita. Tayman? Sige manang, sungaton. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakit. Maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa. Balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Juliana! Naglukaw. Naging narakop damitan. Anya matan. Kunaklano agubal dan. Ay, agam-amu dang magayam. Makapasurumot ti kastoy. Agawi da man langay. Kapanam karya. Agawi da kon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw ako ni balay. Kaya't kunti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, jakon agpakada kini Bayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapana ko. Aklunak manang biyanang, nagkurso na daak kini Bayaw ko. Iso akas jay ti inararamid ko. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, na amiris ko matlaang tibidot ko, kadjak amo no nadlaw da kabagis ko ti amen. Nakarik na akitibain iso api manawak. Nagawidak nga rod, kadjak ko nagsubli iti balay da kabagis ko. Kat ita, numalagip ko tinapalabas, mababainak iti bagik, ta saan na may parbang dagide nga inararamid ko. Alakastan, to'y pagayam mo, karya. Nasaya at unay, tanaamiris mo matlaang, asaan na may parbang ti inaramid mo, pagayam karya. Katlimiklik ka kadakwada. Mas daawak tamis mo pa'y abayaw mo, tinagkurso na daam. Asawa mismo, tikabsat mo. Tila ipulpulong mo'y tikabsat mo, tapno apaan na laeng ti asawa na. Kat gundaway mutan, timang sulisog iti bayaw mo. Angam na imbag ata saan ka nagbaligay. Bueno, papagayam, ditaan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam karya. Dito'y darama tayo.